الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli musulmanlar, Peyğamberimiz aqqında hadislerin birinde añlatıla ki, Tirmizide keçken bir hadis-i şerifte, sahabelerniñ birisi Peyğamberimizniñ yanına kelip ondan soray, Ey Allahnıñ Peyğamberi, ey Allahnıñ elçisi, qurtulışnıñ yolu nedir? Nasıl etip ceennemden qurtulıp cennetke barmaq, Allahnıñ razılığına yetmek mümkün? Ve Peyğamberimiz oña cevap olaraq, Er birimiz içün, bizim qurtulışımızğa, bu dünyada huzurlı yaşamaq içün, güzel, tınçlıq içinde yaşamaq içün güzel bir tevsiye etti, müim bir tevsiye etti. Dedi ki, Ey, falan adını aytıp, tiliñe saip ol, fitnege qarışma, günahlarıñ içün peşmanlıqnen közyaşlarını aqıt, dedi. Üç şey ayttı, yani, tilge saip olmaq, insanlar arasında çıqqan fitnelerge qarışmamaq, insanlarnı bölmemek ve günah yapqanda, er bir insan günah yapar, peşman olmaq ve o qadar peşman olmaq ki, ağlap bu peşmanlıqnı Allahu Tealâğa bildirmek, bütün yüreknen bu yapqan günahından tövbe etmektir. Daa bir hadis-i şerifte, Ahmette, İbn Hanbelde keçken hadiste, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle müim sözler buyurdı, Qulnıñ qalbi, bir qulnıñ, bir insannıñ, bir musulmannıñ yüregi doğru olmağance, imanı doğru olmay. Bir kimseniñ sözü doğru olmağance, yüregi, qalbi doğru olmay. Ona köre de, eger imanımız doğru olmasını istesek, yüregimiz doğru olmaq kerek. Yüregimizniñ, qalbimizniñ doğru olması içün sözümiz, aytqan laflarımız doğru olmaq kerek, sayğılı cemaat-ı müslimin. Bu hadislerden ve başqa bir sıra, bir çoq hadislerden, Quran-ı Kerim ayetlerimden köremiz ki, bizim dinimiz, İslâm dini, bizim medeniyetimiz, İslâmiyet medeniyeti güzel ahlâq, ikmet, irfan ve aqiqat üstünde qurulğan bir söz medeniyetidir. Ne içün? Çünki söz, aytqan söz pek müimdir. Bizim aytqan sözlerimiz içimizde olğanlarnı aks ete ve içimizde ne olsa, sözümizde o olmalı. Sözümizde ne olsa, içimizde de o olmalı. Ekiyüzlük olmamaq kerek yani. Er bir sözümiz doğrulıqnı, aqiqatnı ifade etmek, köstermek kerek. İç bir kimseniñ, iç bir insannıñ ve hususan musulmanlarnıñ zeinleri, aqılları, göñülleri, tilleri yalan ve iftiranen kirletilmemek kerek. Çünki bundan fitne ve fesatlar doğa ve cemiyet, musulmanlar bozula. Bir baqacaq olsaq, sayğılı cemaat-ı müslimin, Allahu Teala bizge er, qolumızda olğan er bir şeyni bizge berdi ve bizim atta vaqıt içinde yaşağanımız ömrümiz, o da Allahtan bir nimettir ve bir emanettir, elbet. Ve bu emanetni, Allahu Teala bergen vaqıtnı, ömrümizni boş şeylerge masraf etmemek kerekmiz. Boş sözlerge vaqıt ayırmamaq kerekmiz, sayğılı cemaat-ı müslimin. Boş sözlerden, boş işlerden er daim musulman uzaq olmalıdır. Peyğamberimiz Buharide keçken bir hadis-i şerifte bizge tenbiye etkeni kibi, bir musulman aqqında laf etkende, musulman ya hayırlı bir şey aytsın, ya da indemesin, sussın, söz aytmasın, dep buyurdı Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. İşte, ya aytqanda hayırlı bir şey aytmaq kerekmiz, ya da hayırlı bir şey olmaycaq olsa, onı aytmamaq kerekmiz. Ve bu bizim şiarımız olmaq kerek, bu bizim devizimiz olmaq kerek, ömür boyunca bu printsipke köre er bir musulman yaşamalı. Yüce Rabbimiz bizge Quran-ı Kerimde, hadislerde Peyğamberimiz arqalı bildirgenine köre biz bilemiz ki, ne qadar biz doğru sözlü olsaq, o qadar Allah qatında deger qazanamız, o qadar qıymetli qul olamız. Ne qadar doğru olmağan boş şeyler aytsaq, o qadar Allahtan uzaqlaşamız. Biz bilmek kerekmiz ki, söz asıl olğan şeylerniñ aynasıdır, yani küzgüsidir. Biz aytqan laflarımız asılda olğan şeylerni temsil etken birer, işte, seslerden ibaret olğan sözlerdir. Ve oña köre de bir insan bir şeyler laf etkende, bir şeyler aytqanda, onıñ sözü, onıñ lafları, onıñ laqırdısı tek etrafta olğan şeylerniñ adı degildir. Tek etrafta olğan areketlerniñ adı degildir, ya da insannıñ areketleriniñ adı degildir. Aytqan sözlerimiz, aytqanlarımız, laflarımız, laqırdımız aynı şekilde bizim kimligimizni ifade ete, yani nasıl insan olğanımıznı köstere. Ve atta aytqan sözlerimiz bizim kelecegimizni belgiley, aqibetimizni belgiley, yani bu dünyada Aytqan sözlerimizge köre, ya cennetke, ya ceennemge baracaqmız. Ve oña köre, elbette, buna diqqat etmek kerekmiz, sayğılı cemaat-ı müslimin. Yüce Rabbimiz Allahu Teala Quran-ı Kerimde Ahzab suresiniñ 70 ve 71-nci ayet-i kerimelerinde şu manada ayta, Ey iman etkenler! Allahtan qorquñız ve doğru söz aytıñız. Allah işleriñizni doğrulasın ve günahlarıñıznı bağışlasın. Demek ki, eger biz Allahtan qorqsaq ve doğru söz aytsaq, Allahu Teala bizim işlerimizni doğrular ve günahlarımıznı bağışlar. Kim Allahqa ve Resulüne itaat etse, o, büyük muvafaqiyetke irişken. Allahqa boysunsaq, Peyğamberimizge boysunsaq, olarnıñ emirlerini yerine ketirsek, bizler büyük muvafaqiyetke irişirmiz, yani Allahnıñ razılığı ve cennet aqqında söz yürsetile. Sayğılı cemaat-ı müslimin! Aytqan laflarımızda bizim ahlâqımız körünmek kerek, güzel terbiyemiz körünmek kerek. Lafnıñ Elbette ki, edebi bar, nasıl aytılmaq kerek olğanıñ belli bir qaideleri bar. Ve musulman laf laf etkende nezaketnen laf etmek kerek. Bir kimseni ıncıtmamaq kerek. İncel böyle inceliknen laf etmek kerek ki, insanlarnıñ göñüllerine hoş kelsin. Qaba, saba, kösteriş içün yaramay laflar aytmaq musulmanğa asıl da yaraşmaz. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurğanı kibi, meselâ, Tirmizide bir keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz buyura ki, insanlarğa tesir içün, kösteriş içün yalan aytqanlarnı Allahu Teala sevmey. Kene Tirmizide keçken başqa bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz dey ki, mümin insanlarğa lânet etken, Mümin, musulman kimselerge lânet etken, olarnı qarğağan, olarına qaba, çirkin, yaman sözler aytqan, olarnı aqaret etken bir kimse musulman olamaz, dey Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem. Diger bir hadis-i şerifte ise, Buharide keçe bu hadis, Peyğamberimiz dey ki, Güzel söz sadaqadır. Güzel söz aytqanda biz sadaqa bergenimiz dayın savap qazanamız. Ve güzel söz insannı ceennem ateşinden qorçalağan bir qalqandır. Güzel aytqan laflarımız, bir kimseni ıncıtmağan güzelce olğan lafımız, Peyğamberimiz köstergeni kibi güzel laf etmek, bu bizni ceennemden qorçalay, sayğılı cemaat-ı müslimin. Afsus ki, künümizde mına dinimizniñ köstergen bu qaideden bayağı uzaqlaşıp başladıq. Künümizde sözniñ degeri azalıp başladı. İnsanlar daa ziyade sözlerge degil de, şekillerge baqa. Sözniñ asıl neni ifade etkenine degil de, sözniñ dülber olğanına ya da insanlarnıñ qıyafetiniñ dülber olğanına baqalar. Körünişke baqalar. Amma asılında bu sözniñ Şekili degil de, onıñ manası müim ola, sayğılı cemaat-ı müslimin. Bir çoq insanlar mesüliyetsizce, tüşünmeden, Öyle sözler ayta ki, etrafını yıqalar. Böyle menfiy şeyler çıqarğan, yaramaylıqlarğa alıp barğan, fesat çıqarğan, fitne çıqarğan sözlerden uzaq olmaq kerekmiz. Tüşünip laf etmek kerekmiz. Azca laf etip, çoqça tüşüngen qullardan olmaq kerekmiz, sayğılı cemaat. Künümizde çeşit türlü içtimaiy ağlarda, türlü-türlü neşirlerde, gazetalarda, jurnallarda ya da internet arqalı kimerde asıl da isnadı olmağan sözler aytıla. Yani belli degil, doğrumı, doğru degilmi, amma insanlar olarnı aytalar. Onı meraqlı bir bir haber keldi, bir kimseni bir kimse qabaatlay, biz de onı ayta beremiz. Bilmeymiz, doğrumı, doğru degilmi. Eger bir şeyniñ doğru olıp olmağanını bilmesek, onı asıl da aytmamaq kerekmiz. Çünki bir çoq insanlar, bir çoq insanlar içün yañlış informatsiya yetkizile. Meselâ, künümizde köremiz, Filistinde olıp keçkenler bar. Eki taraf da haberler yayınlay, neler olıp keçe Filistinde, kim kimni eze, yani kim doğru, kim yañlış. Ve bir baqamız ki, eki taraf da bir propaganda kibi yañlış şeyler de qoymaları mümkün. Ve baqamız ki, bu dünyada bir çoq kimse endi yañlış insanlarnıñ tarafında tura. Böyle asıl da olmamalıdır. Bir de bir haberniñ tam doğru olğanını bilgenden soñ, ondan soñra biz laf etmek kerekmiz, çünki başqa türlü yañlış haberler etrafqa yayılacaqtır. Yani iç olmadım bir şeyniñ qararına barmadan evel biz bir qaç menbadan haberlerni işitip, daa soñra qararğa kelmek kerekmiz, nedir doğru, nedir yañlış, sayğılı cemaat. Künümizde em de sadece insanlarnıñ namuslarına, şereflerine degil, dinimizge ve diniy müesseselerge söz taşlaylar, ücüm eteler, qaralaylar dinimizni, diniy idarelerni, müftiligimizni ve saire. Böyle allar da ola ve elbette böyle iftiralardan, beftarlardan bizler er daim saqınmaq kerekmiz. Araştırmadan, Yani qıdırıp doğrunı tapmadan tasdiq etmek, bu böyledir aytmaq ve bu haberni yaymaq, biliñiz ki, büyük günahtır, büyük mesüliyettir, bunıñ cevabını berecekmiz. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, künümizde em özümizniñ sözlerimizge diqqat etmek etmek kerekmiz, em de Başqa insanlarnıñ aytqan sözlerine diqqat aytmaq kerekmiz, doğrumı, yañlışmı? Şekilcilikke aldanmamaq kerekmiz, sözniñ asıl manasına baqmaq kerekmiz ve aqiqatnı yalanğa tesir etmemek kerekmiz. Söz ahlâqına, yani söz edebine terbiyeli sözler aytmaq kerekmiz, sayğılı cemaat. Mesüliyet şuurınen areket etmek kerekmiz. Bilmek kerekmiz ki, biz er bir aytqan sözümizden Allah qatında cevap berecekmiz, esap berecekmiz. Ve oña köre de er daim aqiqat nedir, aqiqatnıñ peşinden barmaq, aqiqatnıñ yanında, doğru olğan şeylerniñ yanında olmaq kerekmiz. Ve bizim munasebetlerimizde de, sayğılı cemaat, yaqınlarımıznen, qorantamıznen, musulmanlarnen, ğayrı-müslimlernen, musulman olmağan kimselernen munasebet qurğanda, laf etkende, beraberce bir şeyler yapqanda, bizler empatiyağa, yani başqa kimseni añlayış içinde qarşılamaq, sayğı köstermek, nezaketli olmaq, yani güzel-güzel laf etmek ve añlayış köstermek kerekmiz ki, Yüce Rabbimiz er birimizniñ yolumıznı buña köre doğrulasın. Yüce Rabbimiz er birimizge sözümizge saip olğan, sözlerimizden esap berecek kişiler olaraq yaşamağa er birimizge nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnnallah ve melaiketehu yusallun alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين. Allahümme a'izzel İslâme vel muslimin, ve ahmi havzeted-din ve demir a'da'ed-din, ve ellif beyne kulubil muslimin, ve vahhid sufufahum, vecma' kelimetehum alel haqqi ya Rabbel alemin, vansur dineke ve kitabek ve sünnet nebiyyike Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve alihi ecmain. İbadallah, İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsan ve ita'i zil qurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sadaqallahu Rabbunal a'la ve aqimus salah.